as an ambassador of Christ. Lowo umongo weminquba yethu. It is the theme of our camp meeting. Nje ngommeli kaKristu. Mandinibulise ngegama elinamandla likaYesu. Amen. Masithobeni inhloko ngomthandazo. Sicela uThixo abambe indambo ukuze ilizwi lakhe lishunyayelwe ngokufanelekileyo. Masicimele. Nkosi ethandekayo osekhaya emazulwini, kuza kuqoqwa ilizwi lakho. Sicela Thixo wam kuhambe wena phambili, kuba sizawuchukumisa imfihlelo zezulu. Makukhokele wena. Ezi zinto ndizicela ngegama elinamandla likaYesu. Amen. As an ambassador of Christ, you have a special message that makes you to be special. Njengommeli kaKristu unesigidimo onikwe sona omelwe kukusishumayela. Singqengqe kwincwadi yesityhilelo, isahluko seseshumi elinesine, indima yeyesithandathu ukuya kuma kwindima yeshumi elinesibini. The book of Revelation, chapter 14. Ncwadi yesityhilelo, chapter 14. The book of Revelation, chapter 14, verse 6 to 12. Ndiyafunda nabayifumeleyo. Ndabona esinye isithunywa sezulu siphaphazela esazulwini samazulu, sineendaba ezilungileyo ezingunaphakade, ukuba sizishumayele kwabo bemiyo phezu komhlaba, nakwiintlanga zonke, nezizwe, neelwimi, nabantu, sisithi ngezwi elikhulu, moyikeni uThixo nimzukise, ngokuba lifikile ixa lokugweba kwakhe. Nimnqule lowo wenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Kwaza kwalandela esinye isithunywa sezulu sisithi, iwile, iwile iBhabheli, lo mzi mkhulu, ngokuba iseze zonke intlanga ngewayini yomsindo wobunyu bayo. Saza esesithathu isithunywa sazilandela zona sisithi ngezwi elikhulu, ukuba umuntu uyalinqula irhamncwa nomfanekiselo walo, amkele uphawu lwalo ebunzini lakhe, nokuba kusesandleni sakhe, yena wosela iwayini yomsindo kaThixo egalelwe ingaphithikeziwe endebeni yengqumbo yakhe, athuthunjiswe ngumlilo nesalfure phambi kwezithunywa ezingcwele naphambi kwemvana. Umsi wokuthuthunjelwa kwabo unyuka use emaphakadeni asemaphakadeni. Abanakuphumla imini nobusuku abo banqula irhamncwa nomfanekiselo walo, nomntu ukuba uthi alwamkele uphawu lwegama lalo, nalu unyamezelo lwabangcwele, naba abayigcinayo imithetho kaThixo nokukholwa uYesu. Nkosi, mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu. Amen. Ncwadi yesityhilelo, sibona uYesu engumkabankaba njengomeyisi. Nintsi into ethethwayo kwincwadi yesityhilelo, kodwa sifumanisa okokuba uYesu uzotywa engumeyisi. Onke amadabi esiwavileyo kwibali leBhayibhile, oyena mntu oza kuwagqibezela nguYesu waseNazaretha, isinamva lezulu, ikumkani yamaphakade. All battles that are fought under the sun, Christ will finish them. uKristu uzawaqoshelisa onke lo madabi ekugqibeleni. Uza kuma yena njengomeyisi. Hence the book of Revelation is called
the book of consummation, incwadi apho kuqukunjelwa khona icebo losindiso. Incwadi yeGenesis incwadi yeziqalo. Kwincwadi yeGenesis uvela engu-alpha esisiqalo, kodwa kwincwadi yesityhilelo uzotywa engu-omega eqoshelisa izinto. Sibona apha kukushunyayelwa kwendaba ezilungileyo nokugqitywa kwazo sibaliselwa yile ncwadi yesityhilelo. Kangangoba apha sibona ukuma kwesigidimi esishunyayelwa libandla lamazibulo, ibandla elisesiprofethweni, ibandla likaThixo linesigidimi esisodwa esibekwe apha kule ncwadi yesityhilelo chapter 14 verse 6 to 12. Isigidimi uThixo asinike abantwana bakhe ukuba basishumayele. As an ambassador of Christ, you have a special message for this time. Njengommeli kaYesu unesigidimi esisodwa ekumele okokuba usivakalise kule mihla yokugqibela. Kangangoba xa sizotywa esi sigidimi sisigidimi esingunaphakade, kunjalo nje abo baza kusishumayela babonwa befaniswa kunye nengilosi iphaphazela esazulwini samazulu. Le ngilosi inendaba ezilungileyo okokuba izishumayele kubo abemiyo phezu komhlaba. Sisithi ngelizwi elikhulu, ngamanye amazwi, esi sigidimi kufuneka sivakaliswe ehlabathini lonke. Abantu bazawusiva kuba sishunyayelwa ngelizwi elikhulu. Yaye ithi iBhayibhile sasiphaphazela esazulwini samazulu, ukuze wonke umntu uza kubona ukushunyayelwa kwesi sigidimi. Wonke umntu uza kusiva esi sigidimi. iBhayibhile ithi xa isichaza isithi zindaba ezingunaphakade ukuba sisishumayele kubo abemiyo phezu komhlaba, kwiintlanga zonke neelwimi nabantu. Esi sigidimi sithi moyikeni uThixo nimzukise, kuba lifikile ixesha lokugweba kwakhe. Nimnqule lowo wenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Sikwixesha apho ukungoyikwa kukaThixo kubangele ukuba iinkathazo zilishiye ilizwe esiphila kulo lingumqolomba wezihange. Sikwixesha apho iingxaki zingangoboya bezinja. Sikwixesha apho abantu bazaliswe lugonyamelo kuba abamoyiki uThixo. Eli gama lithi fear God lithetha ukuthi you ought to obey his commandments. Kufuneka umthobele uThixo, ulithobele ilizwi lakhe. We are living in a period of lawlessness. Sikwixesha apho kungathotyelwa mthetho kaThixo. Sibizwe ngexesha elinjalo okokuba sibizele abantu ukuba bathobele ilizwi likaThixo. Moyikeni uThixo nimzukise, ngokuba lifikile ixesha lokugweba kwakhe. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe, iBhayibhile endiyifundayo ithi xa ithetha ithi moyikeni uThixo nimzukise, kuba lifikile ixesha lokugweba kwakhe. Inkundla yasezulwini ngoku sithethayo ihleli, yahlala le nkundla.
ukuphela ewe kwexesha ekuthethwe ngalo kwincwadi kaDaniel chapter 8 verse 14 ethi unto 2300 days then the sanctuary shall be cleansed. Yonke lento kayiqhutywa uyakuyiva kakuhle kwincwadi kaDaniel chapter 9 verse 25. Andizukungena apho kodwa ewe elixesha kuthethwa ngalo liqala ngo457 BC ukuphuma kwelizwi ukuba yakhiwe ewe itempile, ewe yakhiwe iJerusalem, ukuya kuma ewe ngo1844 liqala ngelo xesha elixesha le2300 days iyokuma ewe ukuphela kwe2300 years ewe ngo1844 elixesha xa kuthethwa ngalo kusithiwa unto 2300 days then the sanctuary shall be cleansed. Kuthethwa ukungena kukaYesu kwingcwele kangcwele kangangoba ewe esisiganeko sokuvulwa komgwebo sokuqalisa komgwebo wophengululo ezulwini sichazwa kakuhle incwadi kaDaniel chapter 7 verse 9. Ndabona zada zamiswa itrone wahlala unyangele mihla enesambatho esimhlophe njengekhephu nenwele ezimhlophe njengoboya bezimvu obunyulu. Itrone yakhe ingamalangatya ewe ivili zayo ingumlilo olenyayo. Kwaphuma umlambo womlilo phambi kwakhe, amawakawaka ayelungiselela phambi kwakhe nezigidi bezimisa phambi kwakhe. Abagwebi bahlala phansi, iincwadi zavulwa. Kulo mgwebo lo sithetha ngawo lento kuthiwa ngumgwebo wophengululo, the investigative judgment, umgwebo wokugqiba ewe kwekamva lomntu ngamnye phambi kokuba eme ngenyawo. uMikhayeli ngokwencwadi kaDaniel chapter 12 verse 1 and 2 ethi iBhayibhile at that time shall Michael stand up, the great prince which standeth for the children of thy people, and there shall be the time of trouble such as never was since there was the nation, even to that time, but thy people shall be delivered. Ngelo xesha uyakusukeme uMikhayeli umthethelo omkhulu omelonyana babantu bakowenu. Kuyakuba kwixesha lembandezelo ekungazange kubekho lunjalo ukusukeloko kwabakhoyo uhlanga kude kube nangelo xesha, kodwa bayakusinda abantu bakowenu phambi kokuba eme ngenyawo uMikhayeli kuza kuqosheliswa umgwebo wophengululo. Ithi iBhayibhile abagwebi bahlala phansi, zavulwa iincwadi. Yiyo loo nto uYesu kuthiwa xa kuthethwa ngaye kuthiwa ngumthetheleli, kangangoba ingxelo yeBhayibhile ithi mnye umlamli phakathi koThixo kunye nabantu. Kuloo nkundla yasezulwini amagqwetha elilizwe neekhampani zawo akanakho ungena apho, akanawulunga ukumelana kunye nalaa nkundlo. Zisuka iathaya enxitywayo pha zibekwa ufika kunxitywa into ezimhlophe kuba akuzukuxokwa kulaa nkundla, akuzulahleka madokethi kulaa nkundla kuba laa nkundla akufunwa mangqina axokayo kuba uYesu ngokwakhe ulingqina elithembekileyo. Kuza kuthethwa inyani zodwa kuloo nkundla. As I am speaking, loo nkundla iyaqhuba. uYesu ngumthetheleli. Bonke abavumayo ukumamkela uYesu njengomsindisi, uYesu umele bona kuba le period siphila kulo lixesha lenceba. Sinikwa ichance, uyaqoshelisa umgwebo wophengululo ezulwini, kuxoxa amagama ethu ezulwini. Emveni koko uza kuhla usifuba sibanzi
aqanda isibhakabhaka ephethe imivuzo ewe ngokwenza kwabo abantu amkeliswe abantu ngokwenza kwabo. The standard in that court, the standard in heavenly courts is the 10 commandments. Yimithetho elishumi. Yolonto ikwazi ngelosi isithi moyikeni uThixo nimzukise kuba lifikile ixesha lokugweba kwakhe, nimnqule lowo wenza izulu kunye nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Akazukubuya uYesu bade abantu bakhethe okokuba bakhethe unqula uThixo okanye bakhethe unqula uSathana. Bazawukhetha abantu okokuba bakhetha ukuba phantsi kwegunya likaThixo okanye bakhetha uba kwigunya leziphathamandla zehlabathi. Kodwa kuza kwaziwa nazihlobo zam apha ngaphambili kweli xesha sijongene nalo. iBhayibhile yami endiyifundayo ithi lifikile ixesha lokugweba kwakhe. Abantu bayadakasa, abanye badlala ngesono, abayazi uba uYesu uhleli as we speak, sihleli njengoba sithetha nje. uYesu uyaxoxa, kuyaqukunjelwa, kuyaqosheliswa ezulwini ngekamva lomuntu ngami isicengo sendaba ezilungileyo sithi moyikeni uThixo nimzukise ngokuba lifikile ixesha lokugweba kwakhe. Abantu abazawusinda ngabantu abanqula lowo wenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Kwixesha abantu abanqula ngokuzithandela, kwixesha abantu abanqula amagunya angelilo igunya likaThixo. Sikwelo xesha linjalo, sineclass yabantu who claim to believe in the name of the Lord, and yet they are worshipping according to their will. Banqula ngokuthanda kwabo. Mani bephandle ndithi uThixo awumnquli ngokuthanda kwakho azakholiseke. uThixo umnqula ngale ndlela afuna ngayo, hayi ngale ndlela isuta wena, hayi ngale ndlela wena ufuna ngayo. Yiyo loo nto kukho esi sigidimi esithi ewe nimnqule lowo wenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Kuthe chichilili izithixo namhlanje. Abantu banqula yonke into ephezu komhlaba, akho nto bangayinquli. Indawo yokuqala wonke umuntu unethuku lenkolo. Everyone under the sun has an instinct of worship. Ikhona into emthumayo aphuma naye endaleni ethi imele uba anqule. Ewe ngokuba nqula nje nantoni na, izulu lenze umhlinzeko ngendaba ezilungileyo ukuze abantu banqule lowo wadala izulu nomhlaba. Banganquli nje noba yintoni na, kuba bakhohlakele abathixo bangadalanga. Kangangoba abathixo bangadalanga bade babe nazo nee-areas. Kuthi xa usiya kubo kunyanzeleka baqala koyihlomkhulu okokoko ubhatala ii-areas. Akanjalo lo uThixo esithetha ngayo onqulayo, kuba kwabhatala uYesu eCalvary. Kangangoba isabata le ingomgqibelo isikhumbuza, isahlulela ukuba ngowuphi lo Thixo, kuba isabata le, it is not yet an area of conflict, but the Sabbath is just a reminder and the monument echaza ukuba uThixo udalile. Kangangoba lo wadalayo, lo wadala izulu nomhlaba, nguye lo simele kunqula yena. Isabata ikhumbuza wena okokuba nguThixo odalileyo, nguThixo wenza izulu nomhlaba. Isabata le ingomgqibelo. Isabata ke ayocawa, isabata isabata. Eligama elithi umhla wesixhenxe lithetha isabata. Eligama elithi isabata lithetha umhla wesixhenxe. Loo nto ithi nimnqule lowo wenza izulu kunye nomhlaba. Kangangoba incwadi ye-Exodus chapter 20 verse 8 to 11 ithi khumbula umhla wesabata ukuba ungcwalise, wosebenza imihla emithandathu uwenze wonke owakho umsebenzi.
ke wona umhla weSabatha uyiSabatha kaYehova uThixo wakho uze ungenzi namnye umsebenzi ngawo wena nonyana wakho nentombi yakho nesicaka sakho nesicakakazi sakho nowasemzini osemasangweni akho neesile lakho nenkomo yakho. Ewe verse 11 kuba uThixo wenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi waphumla ngosuku lwesixhenxe. Kholelwe xa ndisithi kuwe zihlobo zami ezithandekayo apha ewe siyakhokelwa kakuhle lilizwi likaThixo okokuba xa sikhetha uThixo masinqule lo wadala izulu kunye nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Olu luxanduva ewe lomntu wonke phantsi kwelanga, from the man who is occupying the highest position ukuya kuma right down to the beggar beside the road. They need to worship him who made heaven and earth and the seas and the fountains of water. Kufuneka banqule lo Thixo wenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Lelo iyachaza okokuba iBhabheli iwile. Xa kuthethwa ngeBhabheli, kuthethwa ngeBhabheli yasemoyeni, imfundiso yobuxoki ekusithelwe ngeBhayibhile. Kuphethwe imithetho yabantu. Ukuhamba nalo ibali leBhabheli isoloko iphikisana nento ethethwe nguThixo ukusukela kwincwadi yeGenesis. Kuthethwa ngeBhabheli, inqaba yeBhabheli. uThixo wathi abantu mabande bawuzalise umhlaba, mabaspreade, suka abantu bahlangana bakha inqaba yeBhabheli against the word of God. Yadilika lo Bhabheli kuba kwadutywa intetho kuba iBhabheli yindawo yesiphithiphithi, yindawo apho kuphikiswana khona kunye noThixo. Apho aphikiswa khona uThixo kusoloko apho kukho isiphithiphithi, kungekho order, kuthethwe mva naphambili, kangangoba iwile iBhabheli. Kuhlokoma ilizwi kwincwadi yesityhilelo chapter 18 verse 4 ithi, phumani kuyo nina abantu bam, ningadlelani nayo ngezono zayo kunye nezibetho zayo, kuba iwile iBhabheli. Lo mzi mkhulu isukile kwimfundiso zikaThixo imfundiso eziyimithetho yabantu, kwaguqulwa izinto ezimiswe nguThixo, zaguqulwa zabekwa kwenye imeko, kwalandelwa ezinye izinto, kwamiselwa imithetho eyimithetho yabantu, imithetho engasekwa ngeBhayibhileni. Khayijonge nale ndawo uhamba kuyo into yokuba ingabe yangqinelana na nelizwi likaThixo, kuba iBhabheli iwile yanxilisa iintlanga, yanxilisa okumkani. Le mfundiso yaseBhabheli ikho all over, kangangoba abantu bade bacinge into yokokuba hayi le mfundiso inoba yiyona ilungileyo, yasusa yatshintsha imithetho kaThixo elishumi engena kuguqulwa. But le Bhabheli yayitshintsha imithetho kaThixo. Kwaqala kwakho iivesi ezingekho eBhayibhileni ezithi andizanga kuchitha masiko nezithethe zenu. Ivesi engekhoyo ekhoyo ivesi echazwe nguYesu kwincwadi kaMateyu chapter 5 verse 17 ethi, andizanga kuchitha mthetho nokuba ngabaprofeti, kodwa ndize kuzalisekisa, utsho uYesu. Ize esinye isithunywa sazilandela zona ngezwi elikhulu sisithi, ukuba ubani uthi alinqumule irhamncwa nomfanekiselo walo, yena wosela iwayini yomsindo kaThixo egalelwe endebeni ingaphithikeziwe engqumbeni yakhe,
athuthunjelwe ngumlilo kunye nesalfure. Yabona ke ndifuna uba sawufika kule ndawo kufuneka uba ewe sivule ngqondweni, kuba apha ngoku singena komnye umgangatho. Lixesha eli esijonge kulo ekugqibeleni apho zizawunkqoza khona kucace igunya likaThixo kunye negunya lomhlaba. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe into eza kwahlula into yokokuba lo ngokaThixo lo ayingokaThixo, inye into eza kwahlula lunqulo. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe into ethelekisayo kweli dabi nezawuthelekisa ekugqibeleni phambi koba uYesu abuye ngumcimbi wonqulo. Ngulo wabangela okokuba umcimbi wonqulo ubangela uba abantwana abathathu bamaHebhere bafakwe emlilweni, kuba kwakumiselwe ewe kumiswe umfanekiso omkhulu kwithafa ledura. Kwathiwa ewe lo mfanekiso wedura wonke umuntu makaqubude kuwo. Ewe lavela idabi lonqulo lisuka kude, njengoba sizodibana nalo nje kwincwadi esithilelo, kodwa bema babafana bathi ligunya likaThixo lodwa ewe emakugotywe kulo, nguThixo yedwa omelwe kunqulwa. Bathi bawufakwa emlilweni. Kulapho kwavela khona into yokokuba abanqula uThixo abahambi bodwa, bahamba kunye noThixo. Bahamba noThixo bengekafakwa emlilweni, bahamba kunye noThixo bephuma eJerusalem, ewe behamba beqathwa ziinkabi zamahashe, beqhutywa ngemikhonto bebheka eBhabheli. Babehamba noThixo, uThixo wayehamba nabo. Ukuba uThixo akanqandi utshaba xa luqweqwedisa, uThixo hamba nawe. Ukuba uThixo akanqandi uJoseph uba athengiswe ngabakhuluwa bakhe kuma-Ishmayeli, ukhwela kule nqwelo yama-Ishmayeli athengiswe kuyo ayokungena naye. Ewe eyiphutha kuvakala ilizwi lisithi uYehova waba naye uYosefu. Abantwana bakaThixo basoloko behamba noThixo, nokuba baza kufakwa emlilweni uThixo uhamba nabo. Unqulo lathelekisa ngemihla kaDariyo, kwathiwa makunqulwe ukumkani for ixesha elithile. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe wementla uDanyeli wawufakwe emadini wengonyama. Kuzokucaca phaa phakathi kwengonyama okokuba tyhini le ndoda ayihambi yodwa, ihamba kunye noThixo. Kuvuthwa amazwi akwincwadi yesithilelo chapter 28 verse 20, the last part of the verse, ethi lo I am with you always even unto the end of the age. Ewe uyabona mna ndinani kude kube sekuphelisweni kwephakade eli. Zihlobo zam ezithandekayo, ndikholelweni xa ndisithi kuni eyona nto eza kwahlula nezawuthelekisa lunqulo, eyona nto eza kwahlula phakathi kwegunya likaThixo namagunya omhlaba lunqulo. Ithi iBhayibhile yam ewe igunya ewe lizawuza kunye nophawu, baphawulwe lilo abo baphantsi kwalo, ukuze kucinezelwe aba bakaThixo. Aba bakaThixo abantwana bazawube bona benetywina igunya likaThixo bephantsi kwalo. Unqulo kudala lathelekisa, kangangoba ndikholelwa xa ndisithi ekugqibeleni into ezawuhluza izawuba lunqulo. Ngowona mcimbi osentungo lowo, lunqulo okokuba ingaba unqula laa Thixo wamisa isabata e-Edeni, ingaba unqula laa Thixo wadala izulu kunye nomhlaba, okanye uza kunqula amagunya omhlaba. Ndiyabulela ukunixelela namhlanje into ethi kuthi kungekangena edabini, kuba kwesi sigidimi sengelosi yesithathu akukangenwa kuso, kusayiwa kuso. Kangangoba ndikholelwe xa ndisithi kuwe ewe amagunya omhlaba azama ukumanyana, kodwa umanyano lwawo luyathi uze luqine, ewe yonke into ibenye. And when their enemy will be common and their enemy will be the modern Israel, those who worship God, those who keep
the commandment of God and the faith of Jesus, ngabona abo ekugqibeleni ewe kuyawujongwa kubo kangangoba ibandla likaThixo liyakuvela lingumkabankaba. Okwangoku akukacaci ewe elowo nalowo uma kule kona thina libandla likaThixo elowo nalowo athathe igama elisimart eBhayibhileni, athathe ewe elogama athiye lento ifonyishwe nguye, kugcwele inkonzo zingangoboya bezinja phezu komhlaba. Kodwa ndikholelwe xa ndisithi kuwe eyona nto iza kwahlula ibandla likaThixo lenene abakaThixo abantwana ngumcimbi wonqulo. And ngelo xesha ibandla likaThixo liyakuvela lingumkabankaba. Okwangoku alikacaci izihlobo zami ezithandekayo, alikabonakala okwangoku kule ngqushu kusaqhuma uthuli kusathethwa emva naphambili. Kodwa uMalaki uthi ekugqibeleni nobuya niwubone umahluko phakathi komkhonzayo uThixo nongamkhonziyo, phakathi kwelungisa kunye nongendawo. Umcimbi wonqulo uzawukrwela umgcocacileyo. The issue of worship will draw the line of demarcation between the true worshippers of God and the worshippers of the false God. Believe me, izihlobo zami ezithandekayo, into yoba loo nto sizawujongana nayo apha ngaphambili. Phambi kokuba uYesu abuye, ibandla likaThixo lizawujongana kunye ewe nedaba elinzima kuba linqula igama likaThixo. Kunjalo nje ayawuvalwa onke amathuba, bangabi nawuthenga, bangabi nawuthengisa. Iyaba ubutywabo kwawube kunzima kakhulu. Kodwa ndikholelwe xa ndisithi kuwe ibandla likaThixo in spite of that liza kweyisa kuba kuhamba uThixo phambili. Ukhe wabonwa kwincwadi yesishilelo chapter 1 apho unyana kaThixo kuthiwa wayahamba phakathi kweziphatho zezibane ezisiqhele. Ize kuchapter 2 nakuchapter 3 ewe sinikwe imbali ewe yebandla likaThixo kumabandla asixhenxe ase-Asiya. Kuchazwa ibandla likaThixo ewe elizawuthubeleza kumaxesha asixhenxe awahlukeneyo. Kuloo maxesha ewe osixhenxe kumane pha phezulu kuba kwinto ethi utsho lowo uzibambileyo inkwenkwezi ngesandla sakhe sokunene. Kumane kusithiwa utsho lowo wayefile wabuya wavuka. In other words, ibandla likaThixo lizawukhokhelwa kwezi meko zoyi-7. Uyawufika uYesu esentloko kwibandla lase-Efese, esentloko ewe kwibandla laseSmina, esentloko kwibandla laseSardis, kwibandla lasePergamum, ewe kwibandla ungawabala onke abeyi-7 uyawuma kwibandla laseLaodike. Ufika uYesu enetayitile ezahlukeneyo kodwa ehamba phambili. Loo nto yile iza kwenza okokuba ibandla likaThixo leyise. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe itimu kaThixo ayizukuwina ngenxa yeeplayers ezifit, kodwa iza kuwina ngecoaching bench kuba siwasivuka. Into ebalulekileyo ewe ayizoplayers apha kule timu kaThixo, kodwa into ebalulekileyo ngubani ucoach wale timu. Zihlobo zami ezithandekayo, akumandi ukhokhelwa nguYesu bheke edabini. Kangangoba xa uYesu elilwela ibandla lakhe uthi nje mabaye edabini, but bazawubukela indlela uThixo abalwela ngayo. Nangoku sezawubalwela uThixo, liza koyisa ibandla likaThixo. Loo nto siyibona kwincwadi yesishilelo chapter 14 verse 12. Ithi iBhayibhile nalo unyamezelo lwabangcwele, naba abayigcinayo imithetho kaThixo nokholo lukaYesu. Here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandment of God and the faith of Jesus. Liza koyisa ibandla likaThixo nokuba imeko ithini. Kunjalo nje liza kwaziwa, lizawubonwa ngumntu wonke. Phambi kokuba liphele elidabi kuzawukhe kwi-headlines in the newspapers ibe libandla likaThixo. Ewe the cameras
of the journalist will be turned to the church of God. Ndikholelwa xa ndisithi kuwe ewe iintatheli zizawukhe zifumane iindaba eziphathekayo ngebandla likaThixo, kuba ngelo xesha onke amagunya omhlaba azawumanyana against God's church. Kulapho uThixo azawuzibalula khona. Yiyo loo nto incwadi yesityhilelo, incwadi kaDaniel chapter 12 ithi yona ewe, at that time shall Michael stand up. Uyawuma ngenyawo uMikhayeli, umthethelo omkhulu omelonyana babantu bakowenu, uza kuma ngenyawo ayishiye indlu yokuthethelela. Ngelo xesha zihlobo zam ezithandekayo, luyakuma usapho likaThixo lungena mthetheleli, lunoYesu abalwelayo. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe ibandla likaThixo liza kweyisa. Incwadi ethi Prophets and Kings, page 107 and page 100, page 722, ewe iphethe la mazwi athi, clad in the armor of Christ's righteousness, the church is to enter upon her final conflict, fair as the moon, clear as the sun, terrible as an army with banners. She is to go forth into all the world, conquering and to conquer. Liza kweyisa ibandla likaThixo, noba ngoku yeyiswa kodwa kwicalelo isayo. Zihlobo zam ezithandekayo, liza kweyisa ibandla likaThixo. Yiyo loo nto isicengo sisithi ewe, thoba isikrweqe sobulungisa bukaKristu, kuba ibandla lizawungena kwimpikano engumangaliso, licace okwelanga, ewe licace okwenyanga, likhanye okwelanga, liseyisa ngokweyisa njengomkhosi unebhanile. Ngeli xesha zihlobo zam ezithandekayo, kubani kwesi sihlwele ovumayo ukucanda inkundla athi mna ndingakwicala likaThixo? Zihlobo zam apha phakathi kwenu, ukuba ukhona ongekabhaptizwa, ewe ongekawenza umnqophiso kunye noThixo, ndimcebisa okokuba ngephakama ngalo mzuzu acande ibala, ukuba sisigqibo sakho ukuloo ndawo kuyo okokuba ube kwicala likaThixo oza kweyisa. Ndiyakucela ewe uphakamise isandla sakho. Ndiyakucela zihlobo zam ezithandekayo, phambi kokuba siyivale le nkonzo, ewe ndicengana nawe into yokokuba ukuba apha entliziyweni yakho umbilini wakho uyakuphehla, uthi thatha isigqibo ngalo mzuzu, lo gama usadla ubomi, kuba kungekudala uYesu uza kuma ngenyawo ivalwe indlu yenceba. Ewe ezinto sizibona ezenzekayo zichaza loo nto. Ukuba sisigqibo sakho eso, ndiyakucela ume nam ngenyawo okokuba ukhetha ukuba kwicala likaThixo. Ukuba awukabhaptizwa, khawulezisa, ewe gabhisa ukwazi ukungena emanzini, uhlonyelwe kusapho lwebandla likaThixo eliza kweyisa. uThixo azanisikelele, nina bathatha isigqibo, nina bemi ngenyawo, uThixo azanomeleze. Masithobeni inhloko ngomthandazo. Dali wezulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi, sizithoba phambi kobuso bakho Thixo wam ngeli xesha lilodwa emveni kokushunyelwa kwendaba ezilungileyo. Siyabulela Nkosi ukwazi okokuba ibandla lakho egqibeleni liza kweyisa. Nkosi ethandekayo, noba sesityhafile someleze, xa izandla zethu zinenkansi, Thixo wam sibambe ngesandla sakho, singabi nakuphuncuka kuwe. Ndibeka usapho lwakho oluthatha izigqibo olumi ngenyawo, omeleze Thixo wam, ubasikelele ngeli xesha. Ezinto ndizicela ngegama elinamandla likaYesu. Amen.